Hindi kami bagyan. Hindi naman dadaman dito ang karne. Lakas me. Okay mo. Tutok may nang ganing. Auren ni Puri, kinatamang malubot ang kabaryong kiniking barangay Colgante, Apalit, Pampanga, Tonton, Pino, and the King. Auren, sayang Apalit. Kanya mandang kayabe, dening kaluburan, lalo king Apalit, barangay ning Colgante, dening si Tsura, aw sanding pitong gatang, pero mirat kwarela, ala kong ekit agatang. Kitang kaluburan kong king mo kanu ot ngekit Kevin ala nemang corona kuning akakit ko itang koroneng asawa na nya meging ariya masyasya at matibeya dening tayang Colgante jadi Apalit ya kaluburan lang mga salese kening pitong gatang iton-ton apoy tonton pa kaya ay pino may liyan wala kanya maning inuman hanggang emperador itang pulutan at nepong kanyaman hanggang pipali-pali buping manyaman niya kapong kaluburan kinikol ka di kamunta kanyaman ng kayabe dening taga Colgante dening si Chung pitong gatang ala kong ekita gatang botang mi pasyal ka Apalit baryo ning Colgante kamunta asyang tonton tontoning kauni pa medo pang Pilipino dening Colgante at the king na dening kaurasan kanyamaning inuman ating emperador ang bupang relosya kanyaman ng inuman ni abe-abe ta at ipong mama ko oreta po naglakad na po kitang video aunina anong yaman ng abe-abe mas nagdayang Apalit botang miras ka Colgante akit mong ring kaluburan botang menakit kang matsura eno man tagaketi Colgante awni po mo tayo Colgante manakit ko po mga santing lalaki awni the king kaya masanting dili abay tonton masanting awni Pino masanting ang lalaki apoy tonton po yan